Diretór balun iha Ministériu Interiór deskonfia la selu perdiam funsionáriu sira bá hato'o keixa iha Komisaun Anti-Korrupsaun no Ministériu Públiku. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira ne'e, liga ho diretór balun iha Ministériu laran, ne'ebé deskonfia la selu osan viajen nian ba funsionáriu sira, ikus mai funsionáriu sira bá hato'o keixa iha KAK. Portantu, ministru maka bá halo keixa kona-ba diretór sira ne'ebé deteta halo prátika mal administrasaun. Ha'u-nia diretór ida maka hetan be KAK bolu nia tanba iha problemas, ami mak halo keixa ba ne'ebá nia. Ha'u-nia ema sira mak bá, ha'u la bá, sira la bolu ha'u. Kestaun ya kuandu KAK ne'e bá tiha ona, entaun tanba liga ho saida. Ami maka, ne'e ministériu maka tama keixa ne'e ba prokuradór, ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku entrega ba KAK, KAK agora bolu sira ohin bá presta ne'e, bá presta testemuña ba iha kazu ida ne'ebé ami deteta iha ne'ebá. Ne'e maka ami husu Ministériu Públiku atu investiga señór ida ne'e. Tanba ami haree iha prátikas de mal administrasaun, mal jestaun, tanba ne'e ami husu para KAK, Ministériu Públiku atu halo investigasaun ba nia. Tanba ne'e sira bá ne'ebá, entaun ha'u, buat ne'e kestaun segredu justisa ne'ebá la ko'alia, mas ha'u-nia ema sira bolu bá hotu ona. Sira ne'ebé la selu osan ne'e bá hotu ona, presta deklarasaun, ita haree to'ok prosesu ne'e la to'o ne'ebé, ne'e ka? Oi, barak, sira husu barak. Sira ne'ebé la simu MOP ne'e bá hotu. Sira barak, ne'e bá ha'u-nia segredu justisa. Ne'ebé entrega ba iha Ministériu Públiku, entrega ba KAK, sira hala'o sira-nia knaar bá. Espera katak sira bele rezolve problema ne'e liuhusi prosesu legál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.